Будзеш, Божа, хоць дзвяры закрыты, Хрысце, уваскрослы, а раны адкрыты. Ты разам з намі, свайго Духа дай нам, Госпадзе і Божа, нас аздараўляй Ты. Прыходзіш, Божа, хоць дзверы закрыты, Хрысце, уваскрослы, а раны адкрыты. Ты разам з намі, свайго Духа дай нам, Госпадзе і Божа, нас аздараўляй Ты. Прыходзіш, Божа, хоць дзверы закрыты, Хрысце, уваскрослы, а раны адкрыты. Ты разам з намі, свайго Духа дай нам, Госпадзе і Божа, нас аздараўляй Ты. Госпадзе і Божа, нас аздараўляй.